Башҡортостандағы гүзәллек конкурсы хәҙерге көндә бик мөһим сара булып тора, сөнки башҡорт ҡыҙҙары өсөн был конкурс бик ҙур тәжрибә бирә. Бөгөн Мәскәү һылыуҡайы 2019 матурлыҡ конкурсына һайлап алыу туры булды. Беҙгә иң сибәр, иң матур 15 конкурсантка килде, һәм беҙ жюри ағзалары менән 10 ҡыҙҙы һайлап алдыҡ инде.